Hi guys. Kulapot ay. Sampay tayo ng kulapot. Tama man pala sa gibo ko sa kulapot. Apat na sara. Ito, ante, grabeng kulapo. Ante, ito, grabeng kulapo. Ano? Bo. Magdadagdagan mo sa inyo, ano? Basta surahawan naman ako. Yun na. Sarok-sarok mo pa. Alagad kasubago araw kan tigibo ko, tig kuyan mo, tuyaw. Araw gani ba kasubago ko, kasubago sa imo? Ay, kuha ko na yung gayag ko, ah. Nakaahon ko sa ababaw na. Ako na, matinda. Ito. Ang bakod pa dyan. Mahibugon dyan. Pili lang nga niyang kuami, ining darakulaon. Yan, baga sa, oh. Kawat-kawat lang, ah. Kaso paano na sa sako ko, tigparataw ko na ki ante, tama na ako malaganam. Sabi, "Hala ba, kumali ko na ito, Tagalog ka niya, kadako." Dahil nga naku- Ini nga ni, minsan, no, dai kami nagkukuha, ho. Dai kami nagkukuha ning araw pa ini. So, darakula talaga ito para pirili mi. Kadako pa daw. Kadako na nalaba, mabutang. Saga, madara pa akong limang sako, 10 gabos ang darahon ko. Tako nagsabi, sako, tapos na kami pareho magsampay. Sige ka tambay. Sain? Sige ka tambay. Ako nabalo na ito, mali ko na to. Ah, nabago na naman. Oh! Sublion ko na! Darahon ko ta, sublion ko. Iyo. Daraha na. Lingaw ko, ma'am. Oh! Anong problema kang aso na ini? Ha? Ay, sa puno ko sa kulapo mo. Ha, em? Saan, ma'am? Sa yung sako? Tara na, be. Guyod na, igdi. Mayo sa sako. Uy, may sako. Kalatag sana. Maturuan ito duman. Ikaw mo duman sa taas.